Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, à la chaîne Amacahu. Uqbel ad ndimari taqsiṭ-nneɣ ay atmaten, ur tettut ara, ɛiwnet la chaîne-agi, abonnit ɣur-s, arma ternam-aɣ les likes d les commentaires, c'est très important, ma ternam tpartajim-aɣ deg les réseaux sociaux d lḥaǧa imeɛnen. Wa ncekkeṛ akk wigad i d-yabonnin la chaîne-agi d wigad i d-iɛawnen akk la chaîne-agi, ad sen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, a wen-ibarek Ṛebbi. J'espère ad d-rnun wiyaḍ, ncallah. Abrid-nneɣ ass-agi-ni, ay atmaten, bien sûr, abrid-nneɣ toujours ar tmurt n Marikan. Ass-agi-ni, ad wen-d-nehḍer f yiwen i ikecmen deg kra lmeɛmaɛat, armi yekcem ar lḥebs. Wagini d acu, yesɛa les idées timeqqranin akk, akk, ay trewla deg lḥebs. D acu, yal tikkelt yettwaṭṭaf, ur yesɛi wara zzher. Ad nebdu taqsiṭ-nneɣ. Amexluq-agi ɣef ad d-neḥki akka, qqaren-as Richard Lee McNair. Ilul McNair-agi-ni le 9 décembre 58, 1958. D yiwen umexluq i d-iɛeddan deg waṭas ixeddimat deg lḥayat-is. Asmi i yewweḍ 21 sna di leɛmer-is, asmi i yella d ilemẓi, ikcem deg yiwen les problèmes akkenni, les dettes, musalas meskin mliḥ, ikcem meskin deg yiwen lpitra annect-ili. De toute façon, tɣelb-it ṭṭlaba. Ixeddem tessali ṭṭlaba akken i qqaren s teqbaylit. Après, ikkumasi yettxemmim amek ara yeffeɣ deg lpitra-agi-ines. D acu yeẓri wara? Belli deg lḥayat-is dagini ara tkumasi ad tɛawed abrid le sens nniḍen, ad tkumasi lḥayat ad trewla, d lehmum ara yeddimari deg ddunit-is. Syenna tɛedda-d l'idée deg uqerruy-is, yiwet la solution, la solution-agi d takerḍa. Yeẓra s wannect-agi kan ara isellek, yettusma aɣbel-agi-ines, les dettes-agi-ni i yesɛa akkagi-ni. Après syenna ikkumasi yettnadi aniwa amkan i yezmer ad t-yaker. Après iḍher-as yiwen uhangar akkenni i yesrusun lɣella, i yesrusun, bien sûr, timẓin d yirden. Iguber ad yaker winna. Après syenna ikkumasi iɛuss ahangar-nni, ad iẓer akkit amek i xeddmen ixeddamen dinna, amek i tteffaɣen, anda i ttarran, et cetera. Ixemmem les calculs-is exact. De toute façon, almi yexdem leḥsab-is dayen, armi d asmi i d-iwweḍ wass-nni i ilaq ad ixdem l'acte-nni n daglas, d takerḍa, yexdem akkagini, yekcem ar daxel uhangar-nni bac ad t-yaker. Syenna, imi yekcem ar daxel uhangar-nni, yekker yuker iṣurdiyen-nni i yellan daxel uhangar-nni, aṭas iṣurdiyen. Asmi, après dayen i yefreḥ, ini-as lmacakil-iw fukkent, netta ur yeẓri wara belli ay aziɣ daxel uhangar-nni mazal sin ixeddamen ur ffiɣen ara, llan daxel-nni. Asmi t-id-ẓran akkenni, yekker yerfed apistoli n daglas, dɣa yewwet-iten s rrṣaṣ, yiwen seg-sen yenɣa-t, yiwen seg-sen yeɣli yeblisi. Après netta yexdem akkagini, irwel-d daxel uhangar-nni, yefka-tt i tazzla ar berra. Après syenna deg trewla mi yeffeɣ deg uhangar-nni, yerwel ar umkan anda ara yeffer, anda ur t-ttafen ara la police. D acu, ur yesɛi wara zzher, kra n sswiɛa après, texdem akkagini, teṭṭef-it la police. Bien sûr, yekcem deg lbeḥt. Dinna i s-xedmen, i s-lesqen tuhma-ines. Lḥaṣun, markin deg dossier n daglas belli d takerḍa, d l'attaque à main armée, d tmenɣiwt, bien sûr. Dagini i tebda lḥayat-is, texdem atournant nniḍen. Après, syenna ikkumasi, bien sûr, ad yerwel daxel le poste police-nni. Déjà, d tin i d tarewla-s tamezwarut, amek i yexdem, yeddem-d kra akkenni, les produits-nni, winat cosmétiques, ixdem-it ar daxel winat-nni, lmefteḥ-nni, amek i s-qqaren, les menottes-nni n daglas, la quantité tameqqrant, almi xedmen akka yelli lmeftaḥ-nni, yekker après yerwel. Après yerwel deg le poste police-nni, North Catooka i yella akkenni. Après syenna, yerwel, iteddu ar yiwen umkan ad ifer daxel-as. Netta la police asgi tfaq, tkumasi anadi fell-as. Netta d acu, iteddu ar yiwen umkan, yetteklal ɣef iḍarren-is kan, tarewla kan, d iḍarren-is ay t-imenɛen. Deg trewla n daglas, bien sûr, yekcem deg yiwet tɣabiwt akken yerwel, yuli asufel n ttejra, yeffer dinna. D acu la police tettnadi fell-as kra n sswiɛa akken, d netta d anadi fell-as, tellement ur yesɛi wara zzher, yexdem akkagi, afurk-nni fi yeqqim akkenni, yexdem akkagi yerreẓ, yeɣli-d f ufurk-nni, yeɣli-d direct ar irebbi n la police-nni, yettwaṭṭef bien sûr. Mi d-yeɣli akken ar zdat la police, ṭumubil la police, xedmen akka, ɛawden ṭṭfen-t ar lḥebs. Acu tikkelt-agi ggulen-t ar lḥebs, yettwaɛassen mliḥ dinna deg Marikan. Ar dinna, bien sûr, i t-wwin ḥebsen-t. Lḥebs-agi-nni yezga-d deg lawilaya North Dakota. D acu, deg mi yewweḍ Richard ar lḥebs-agi-nni, d netta yettxemmim amek ara yerwel deg lḥebs-agi. De toute façon, le plan Douglas yekka fell-as kra n lesna bac yapliki-t. Yufi-d après le défaut deg la conduite des rations, yexdem amek i yexdem après, yexdem leḥsab-is ad d-yerwel syenna. En 1992-nni, yexdem akkagi-nni, yekcem deg la tuyauterie-nni, yeffeɣ-d ar berra, yerwel deg lḥebs-nni. Asmi d-yeffeɣ yerwel deg la conduite des rations-nni, yekker après yerwel ar yiwen umkan, yeqqim dinna, mi tikkelt-agi-nni, yeqqim libre aseggas. Aseggas ur t-ufin ara. D acu, asmi yewweḍ useggas, la police tessaweḍ tufa-d amkan-is, yuɣal diɣenna, uɣalen ṭṭfen-t-id, rran-t diɣenna ar lḥebs. D acu, tikkelt-agi-nni, wwin-t ar lḥebs fédéral, d netta akk i d lḥebs yuɛren dinna deg Marikan, gren-t ar dinna, ar lḥebs-nni fédéral. Après, yeqqim deg lḥebs fédéral-agi aṭas n lesna. D acu, alammi d 2006-nni, xedmen akkagi, neqlen-t ar yiwen n lḥebs nnaḍen. Après, wwin-t-n awen lḥebs ajdid, lḥebs n Pollock, deg Louisiana i d-yezga. Syenna, ikumaṣi, gren-t ar ixeddem deg yiwen umkan dinna deg lḥebs, xeddmen daxel-as isendyaq-nni, winat n la poste, la distribution n la poste. Dinna i d-ɛedda l'idée deg uqerruy-is, l'idée n trewla, leɛmer i d-ɛedda deg uqerruy n bnadem akkit deg imeḥbas akk belli ad tt-ixdem lɛefsa-nni. De toute façon, acḥal n cchur d netta ixeddem deg umkan-nni, d netta yettxemmim amek i yezmer ad d-irwel. Nniɣ-awen lɛefsa-agi leɛmer d-ɛedda deg ddehn n yiwen ad tt-ixdem déjà deg imeḥbas. Netta i d amezwaru. Ixdem leḥsab-is amek i ilaq ad d-irwel daxel isenduqen-nni la poste. Après syenna, iɛedda deg ddehn-is ad iger iman-is deg yiwen usendyuq akkenni aqdim, la poste, u ad ixdem l'adresse, tusemma anda ara, ad ixdem l'adresse fell-as, de toute façon, ad iger iman-is deg la poste, ad iceggeɛ iman-is deg la poste. Après, kra n sswayeɛ kan akkagi, iger iman-is ar daxel deg yiwen usenduq aqdim, iruja akkenni alammi, bien sûr, i wwin asenduq-nni, i wwin isendyaqen ar berra, iruja alammi ur d-isli wara i lḥess n wigad i yettɛassan, ixdem akkagi, yeffeɣ-d daxel usenduq-nni, yufa-d la liberté si tikkelt nnaḍen. De toute façon, ula d tikkelt-agi-nni, yeqqim libre, de toute façon, pendant aseggas, armi d asmi diɣen i t-id-tufa la police, tɛawed teṭṭef-it-id asmi yewweḍ useggas. D acu tikkelt-agi-nni, ḥekmen-as ṭul leɛmer. Akka i d-yettban ad d-iɛeddi deg ddehn n yiwen, amek amexluq am wagi-nni i d-ɛeddant akk leḥwayeǧ-agi deg uqerruy-is, armi yessaweḍ, tusemma yexdem akk leḥwayeǧ-agi-nni. Richard-agi d yiwen n lɛebd iḥercen mliḥ, mliḥ, yexdem akk tilufa-agi-nni. D acu meskin diɣen ur yesɛi wara zzher lɛali, yal tikkelt af ara d-yaf l'idée ad yerwel, ini ad iɛawed ad yettwiṭṭef. Atta teqsiṭ-is amek i tuɣal. Newweḍ-d ar taggara n teqsiṭ-nneɣ, nessaram teɛǧeb-awen. Ur tettut ara, wi yebɣan ad iɛawen la chaîne-agi, ad yabuni ɣur-s. Ma ternam-aɣ les likes, les commentaires, c'est très important. Ma ternam partajim-aɣ deg les réseaux sociaux, d lḥaǧa lɛali diɣenna. Wa ncekkeṛ akk wigad i d-yabunen la chaîne-agi, d wigad i iɛawnen la chaîne-agi. Ad sen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, wen ibarek Ṛebbi. Nessaram ad d-rnun wiyaḍ, ncallah. Neǧǧa-yawen lehna d talwit. Ar tufat.